baby. How things? How far? Oh, yeah. Cool. Look beautiful. Why do you? I want to take a stroll around the village. Stroll? That's nice. Cool. Yeah. So, what over na? Wa gbe ko na. Nene ọmwa ya ye gbe ẹkpẹ. Evbare rre owa na, I ma ti le evbare. Hey, baby, come on, wetin tag evbare rre owa na nia? Keke ne u le evbare mẹ. I wi ma le evbare. I can't do this. Hey, you need a house help. Wẹ ne ọ ke wẹ bo rre, wẹ suppose ne ọ rẹn na nia. I can't do this all by myself. No, babe. Wetin tag evbare rre owa na nia? Your guy is hungry. Wa mwẹ egbe mwẹ. That's the more reason I need a help. I need help. I need house help. Ọmwa ne ọ khian deba mwẹ wẹ na mẹ ẹtin. I can't. Oh, baby, you don't need any house help now. Moreover, ma vbe limited time vbe ẹvbo na. Why you go and ask girl yi? Iye mwẹ o, eni mẹ ta si ọ ma la wẹ họ. I wi ẹtin. I need help. Ghe, wẹ ne ọ vbe kẹ wẹ bo rre. You should know this better than me. You need a help. No, babe, this is not right. Okay. Here now, only right, man. There's nothing you're doing. Wo to, wo wa, wo ma kpole rọkpa, why? Ẹni ya sẹ mẹ na ta mẹ need a help na. Mẹ tian wẹ na. Okay. Fine, yeah. I'll take for something to do, okay? That's what I want. Mẹ ma ghi mu uwa eva nẹ na nian. Mẹ ma ghi mu uwa nẹ na. Ya take wẹ. Ya take wẹ. Wa mu uwa rre ma gbe ku uwa. Uwa na ya gba khe mẹ vbe ugbi mẹ. Wa na wẹ mẹ ghe la ugbo ni, mẹ ghe winna vbe ugbo. Ne fi emwi. Wẹ vbene ka, wẹ vbene ya. Ọnise, imina no de mama. Ya wa ko a ghe. Wo okhuo nọ, fi emwi wọn. Ọ fi emwi vbe sunu. Eh? Sunu vbe fi emwi. Aro eva, ọ te, ọ gbe wa vbe imina. Ẹdo ya kpita wẹ, a mẹ ne ọ gualọ ọmwa. A ghi ya, yo, yo, yo. Ya sẹ wẹ. Yes. Mẹ oni egbe mẹ wa. Aya! Hey! Ọsinẹkia! Hey! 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 Ọsinẹkia! Hey! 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 Wẹ lare o! Ai! Okpia khuo! Hey! Iwo! Ai! Ai! Lare o! Ye yo! Wẹ kpo! Iye! Ai! Ai! Igbo! Igbo! Iwo, what is all this? What nonsense is this? Ai! Lao! Lao! Stop this! Hey! Wọ́n lọ́wọ́! Hey! Come! My friend, stand up and leave here. What nonsense is this? What kind of nonsense is this? My friend, leave here. Hey, room. I am so disappointed in you. What nonsense is? Eh? Ewe wa gbinna vbe ni ka gbinna. I ma ghe gbinna. Iran eva ne ọ ma ma ni. Ọ te vbe gu ma rre owa. Ọ na fi iran wẹ ne iran gba khẹ ma vbe ugbo ne iran ghi ma la ugbo. Is that enough for you to fight? Ẹ o, ọnise ne uwa wa si akara wa yan okpia ye otọ, u gha gu egbinna, u gha gbe okpia gin otọ. Ẹ o, okpia wẹ hia. Are you supposed to be doing this? Don't you know you are a woman? Wa gu mẹ gbe wa ban. U gu mẹ wa gbe wa. Wa mẹ no si yi ma bi je mẹ. Hey, my friend, keep your mouth shut. Gu mẹ mẹ. Ikpẹ keke ọ nọ do egbe ki wẹ do na, gbọn wẹ. As beautiful as you are. Huh? Now, wa rrie, wa kide? Wa rrie. Wa rrie. Ọ na suẹn gbinna. Come, let me tell you. Ne I wa khama wẹ now. Let this be the first and last time wẹ gbe miẹn ugo okpia kpa gbinna vbe evun na. Wẹ ne I khama wẹ ya. Gbinna. Iran ma mẹ, ya ma ya gbinna. Then you ignore them. Busi ya bu ae, u khian gberra. Khian unu gha rrie owa. Wẹ gu mwẹ gbe wa ban. What nonsense! Hey, baby. Abomian. Baby. Ah. How are you? Oh, yeah. Mana uma. Costa. Hey, let's go, let's go, let's go. Baby, we need a house girl, okay? So, here girl na the street, we know ya lele lele, any way now. And now we need a girl no do asali. Mugai, u ghi wa lẹ ẹvbo na ya fẹfẹfẹ nian. U ma ghi miẹn ọmwa rhie gu mwẹ ne ọ do deba mwẹ aro emwi vbe owa. U na wa ta lakpa na ne ọ wa gbinna lele ẹvbo ya khian, ọ wa do rhie gu mwẹ owa, ne ọ do gbe mwẹ vbe owa. Ẹo, sister, I ya ta lakpa, I ghi gbinna, I ghi gbinna, levba sẹ vbe ọmọ na vbe ru mwẹ, I khian te vbe gbe ne ọmọ mwẹ gege wa gbe. Ọni rhie mẹ gha wẹ ne ọ gbe. Ọ na ta sin. No, she's just being funny. Do egbe kiri ọni, okay? Okay, for you, a madam wey na him. U make sure you your work ne emwi nọ kẹke. Okay. You will serve her properly. Okay? Serve her, say o. What's up? Ọ̀hún ayé mú mẹ́. Ẹ jọ ọmọ ẹnu jẹ ọmọ. Wa hia, wẹ wa do tọ. Erhu erhu. Gualọ evbare. Ha, evbare. Ilegbe, a miẹn evba ọkpa ni gualọ mama. Mẹ na le evbare nuẹn, u ma giagie obọ giagie wẹ lele. Ile uwu, a miẹn evba ọkpa ni gualọ. Ẹba o, izẹ o, stew, owo. Ya sẹ egbe ẹmwẹ mẹdi, a miẹn ni gualọ ma. Erhunmwu, mama. U ya ighe mwẹ, ẹmwata wẹ ta na. Ẹghẹ mwẹ vberriọ, I wa gualọ evbare. Ọma, yo do le stew. Stew. Ha! Ye, u na danmwẹ stew na. U ghi rrie evba vbe. Mẹ na le evbare na ne uwẹ vbe na, uwẹ ghi rrie evba vbe. Daro gu mwẹ dan obọ wẹ ghe, dọ de yọ vbene u kha lare. Okay, mama. Sweetheart. My love. Rema. Ya u enjoy evbare. Wọ le gbe evbare na. Mọ lẹ nian. Ọna de yọ gbe. Wa gu ọwẹ vberriọ. U ma ya ye ẹmwẹ ne I ta yi. Mọ lẹ. Wọ lẹ, sokpan ọkpa nọ ma le gbe evbare na de. I ka mọ na wọ. Emwi ya. Irẹn mwẹ na ya je. Iye ko viọ ladian kpọkpa kpọkpa. Ẹ na wẹ ne I wa le evbare ni nu eva na stew na wẹ. Wa enjoy. Aye ota na. Mọ le je. Bread wẹ lẹ na na, ẹ te ko yi lele o. Guys, eru lẹ ka ye ni a de. Ya ma complain. Eh? Ẹwọn mwẹ, ẹ stew wẹ le, wẹ na, na ta wọ rere rere. Wẹ zin egbe gu mwẹ gian mu mi kpọghe nọ. I na mama. Uwẹ a lalo bu wẹ na, wa giagie ya lele. Wọ mu kpọghe. Bẹghe na, wo ma le gbe wọn ni a na dẹ. I gha lẹ. Wa wa lẹ vbe na. I gha lẹ, wẹ kere ya lẹ. Trust me. I gha lẹ, no, wa giagie obọ ya lẹ. Wa kota na o. Wẹ kere mi a lẹ. Mẹ na. That's why I love you. That's why I love you. Bi ni gbọn kẹ. Ugbo we ni na, ẹ ko mi ri ni, ẹ mi wo mi le gbe ya na me. Egbe ya na yọ wa yọ, rua rua. Kakabọ. Anyway, ebe ya rọ nọ ya le ni ra ya bi. Ọ̀rẹ́ ya wa rọ, ẹ wa rọ, ẹ de yọ. O ma lẹ sẹ si o. Bẹ a vbe miẹn ogho ni nọ rhiẹnrhiẹn nọ rrọọ, avbe. O trust me, ya, obọ ya ye, wu ye ya ye, ya lẹkhẹ wẹ, ẹ wọ ugino. Igianu. Sikẹ wan. I'll catch you, baby. I'll see you later. All right, dear. All right, now take care. Yeah. Ẹ na ta. Wẹ i do yo vberriọ ya ghi mẹ. Emwi uwẹ vbene ọ ye ru mẹ, mẹ a vbiẹ vbe asọn, mẹ a miẹn na, mẹ wẹ, imẹ ghi yo biẹ egbe. Erha mẹ vbe ye. Sokpan nọ wẹ na rhie mẹ a die ẹzẹ ọghẹdẹ na, mẹ vbe rhọ ye. Na rre, wẹ zẹzẹ ọghẹdẹ obọ, ọmọ wẹ khian. Okay, mẹ ne ọ ghi tie uwẹ ladian vbe deba rre wẹ dede, kẹkẹ wẹ understand na. Eh? Kẹkẹ wẹ ọmọ wẹ khian. Eh? Ẹmwẹ wẹ wa gbe mwẹ vbe orhiọn. Ẹmwata nọ, but erha mẹ wẹ winna nene nian. Eh? Zọghe ra bọ. Erha uwẹ, eh? Ọmọ wẹ khian. Okay, ma, anything ma wẹ ghi ru wan na, wẹ a tama erha. Eh? Erha mwẹ a miẹn ima vbe wẹ, ọ gha rẹn, ọ gbe mwẹ wa. Ẹ i ghe yo vberriọ, ah. Ne uwẹ ya ghe yo vberriọ na, ga zẹgiẹ wa, na zẹgiẹ wẹ yin, na ga zẹgiẹ wẹ yin. Ẹ khọn wẹ. Ẹmwata. Ọ ya khọn mwẹ. Ya. Ẹko ra, ẹko. Ẹko, ẹko. Ẹko te ya mu ima. Ẹko kọ mwẹ, u ya ki mwẹ rhie na yi. Ama. Ya wu. Ẹko ni, ya wẹ ẹko rhie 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 a. Emianmian wẹ, a miẹn emwi ne ẹre nẹ fo. U ke mianmian wẹ, uhunmwu ne ọ gha rrie gie, ẹbọ ọkpa ẹdẹ yi. Uwu yere ta ye kọ oye. Okpia na, odian wẹ. Sorry. Irẹn kevbe ọmọ, u gha yo rre, u gha ghi miẹn ọmwa ne a ye vbe uwẹ. U yere ta ye kọ oye. Okpia na, I wẹ vbe dia uwẹ, u za ẹkpokpo, irẹn kevbe ọmọ, u gha yo rre, u wa ghi miẹn ọmwa ne a ye vbe uwẹ. Hello, ọgọ, yes, yes. Ọdọ ni o, ya vbe ye, hope ne ya ma. Wa zẹ yẹn, zẹ yẹn, ne ya ma evba na sha. Wa miss wẹ kẹkan da fo. Wẹ ya nian, missing you for real. Nothing much. Come on, love. You know I love you so much. Huh? Very, very much at that. I know. How's money? Ẹ mu owa ladian nẹ, ọmọ ọkpa rre owa. Ọzuọ nọ. Ẹ ya vbe gie la ọzuọ nọ nu si a re. Anyway, ja, baby, I go one later. Iya wẹ emwi ọkpa vbe owa. Let me just go and relax. Huh? Kiss, kiss. Mwah, mwah. All right, love. Bye. Wa ghi ke ebi, wa ghi ke ebe okhuo na. Hey! Ọtẹn mwẹ ikebe na, na ma mẹ ti lọlọ okhuo na, ọ ke wu. Huh? Imẹ vbe a lọlọ ẹre na, wẹ erhunmwu gbẹn. Ọ na mianmian wẹ vbene ọtẹn mwẹ wu ni, vbene ọtẹn mwẹ wu ni nian, ọtẹn mwẹ ọ ghi si ya mẹ. Hey! Hey! Hey, hey, hey. Uwẹ ne ọ na ku. Wa na ku, ọ mudia ni rre do kpo lẹ. Kpolo. Rre kpolo. Boy. Emwi evbare ọ vuọn emwa na. E brother ni, izẹ, iyan, emwi ẹvbo ọre uwu emwa na. E brother da, ọyọn dọlọ ẹmwẹ. Abu. E brother ni. Abu. E brother ni. Abu, abu, abu. Boy, igho nọ rhie mu ikpolo ya rre uwu emwa. Oge igho. Wọn vbe ghi kpe ima. Abu, abu. Abu, abu. Abu, abu. Abu, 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 abu. Abu. Ìyàwó ni dòkpó nọ. Wọn vbe ghi kpe ima. Abu, abu, abu. Abu, abu, abu. Erhunmwu na, I wa rẹn ne I ghi rẹn obstacle ne ọ ma ghi ye ẹko mẹ. Sokpan I gha gie emwi ne ẹkhọnmwẹ nẹ, egbe a khọe. A mu obọ nọ, a mu obọ nọ, dọvbo okpia nọ, wa mu iran mu ve na. Ha? Ọdẹ, urhierhie lugbofo. Wa mu iran mu ve, a na miẹn wẹ, mẹ te wẹ iran rre egbe ọna gbele iran wa, iran yi, ọna ye ku iran vbe ọkun iran. Ya gie ọvbokhan na emwi ne ẹkhọnmwẹ, ọ gha rre emwi ne ọ na tota yi ọkpa nẹ vbe odọ. Iye nọ te, ọ ku mẹ. Hey! Ye o, erhunmwu, I gha change. U ghi mose. I'm shy. Ọni ebo ne u vbe ru wa ni. Degbe wẹ yi. I'm shy. I'm shy. Ọ wa rhie mwẹ ghe ni do ta vbọ. Iko, ọ vbe ye te afẹfẹ ne uwa ru egbe ya fe wa clean. Ọmọ iwa vbe, ne iwa vbe ya vbe ku ya fe a rhie mwẹ wẹ u ghi vbe gbinna. Ọ vbe ya wo yan ọkpa wa nọ ne brother ni wa sẹtin ru. Ah, brother ni ya vbe gbe my sister, I to ghe ma vbe ọ wa hia. Osanobua khian fian gbe okpia ni. Sẹ ne ọ mẹ kpọlọ gbe. Sẹ ne ọ mẹ gẹdẹgbẹ. Ya yo wa ẹre ne erriọ ya advice mwẹ, ẹ igbinna, a wu igbinna ẹ ma, ya, evba ẹ fo vbe owa, igho mẹ ni ya dẹlẹ emwi evba vbe ye uwa. Wọn vbe ghi gbe ima, I na ya gbe job ni, gbe job lele ẹvbo khian, ya kue je nene job iran rhie igho mẹ. I ghi, eni rọkpọrọkpa i ghi rrọọ, I ghi gbe job. Ọ tie erha mwẹ ne ọ ma ma ni nọ te rhie te ye usẹ gbe imẹ gbe iye mwẹ. Ọ te wẹ ne gbele ima wa, ne te ye ohan mwẹ gbele ima wa. Ekhuọ ghi ye. Osanobua ne ọ ya fi emwi ya werriẹ. Ọ si emwi ne ọ gbọn uwa dee. Ne ọ si emwi uwa dee. Osanobua rhie ẹre ne ọ te ya si emwi. Osanobua khian fian gbe vbe ovbiẹ, ọ fian gbe vbe avan, ọ fian gbe vbe ota. Mọ bẹghe na wẹ vbene u na vbe a lele uhunmwu dan ni gbinna vbe ẹdẹrriọ na, u ghẹ vbe miẹn iwinna na. Osanobua wẹ uwa vbe gbinna. Ọ bẹghe na agbọn na na wa ye na, wa emwi eso a sunu dan, wa oghe emwi dan nọ. U ma vbe ekpa ne ọ gbe yọ vbe yan na, ọni u vbe feel eni obalọ. Emwi ya fẹ ma fo nẹ. Ọ sẹ iran na ta wẹ, Osanobua emwi ne ọ ya ru emwi rẹn. Kọ, igho. U vbe tama nene brother ẹre, u vbe mu ose nọ ne, ne ọ vbe gualọ ọmwa ne ọ khian vbe a help ẹre. At least, I gua họ ukpọn, I gua họ ukpọn na, I gua họ ukpọn, gua kpolo, I gua le evbare. Ẹnike I gua rri evbare. Ọ ghi evbare ne ọ rre evbare ne iran vbe khin, iran ma sẹtin ye fo, I vbe gua rriọ. Ọ ghi evbare rhọkpa wa sẹ ọghuẹ. U ke te mwẹ ọkpa, ọ ghi evbare u must rhie yọ, ma na rhie yọ ne egbe ọkhuẹ, a wa wọ, ọ mwẹ rest of mind. Evbare rhọkpa wa sẹ ọghuẹ. Wẹ ghe, emwi ne ọ ma gu, emwi ne ọ ma gu a ru nọ na. I wa gua rri evbare, in case ne iran eke, all those, ne iran eke 2020, so, iran gua, ne iran ye kua, I wa zabọ vbe iran rre. Vbe kita khin. Ọ ma nian, ya sẹ evba ya khama. Ẹhẹn. Ya wo do lele mwẹ rrie ẹzẹ. Na ghi ma mẹ vbe owa. Wa rhie evbare mẹ. Evbare mu rhie, rhie mu. Ọ rhie evbare. So, let me hear from the tactics we use. Because we can lose guard. Me, I think punch you. Wow. Now look at it. The guy block you. You have this hand there. This is the purple line hand. You set like this. I want here punch you. You can either block with your hand. Huh? Or you dodge with your hand. Ẹ ghe ya, ya ye de gun wẹ, wa ya move wẹ. Or you also make use of your hand. You understand what I say? It's either you make use of your hand or unwẹ. Wait, we can. Now, watch this. You're gonna be punching this place, eh? Okay, let's go. Yes. Yes. Then, now another way, go and punch me. Go straight to my head. You're going straight to my head. Oh yeah, let's go. You see that? You love that? Then you also punching this place. Okay, let's go. You see? Now, get me punch. Okay. Now, I'm going to get you. You now get where now? Huh? You watch me. Ah, baby. So sorry. Sorry. Enjoy. Indian film wa ghi ru. Indian love. Eh? Ena wa wa ru. Babe. Ẹ ma ta. Ẹ no, ẹ. Ẹ mi ni o, uwa mu unu sọsọ unu, uwa kiss ẹ. Wẹ bẹ ti mẹ vẹ de wo va kiss nẹ. Babe, don't take this personal. It was No, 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 don't tell me that. Na ume wa dẹghe ti ye ọ. Ah, so Indian love wa do, o da wo mẹ. Uwẹ ti. Ẹ no. Baby, wait, let me explain. Ẹ ni wọ kà mẹ. So Indian love wa wa gbe wa. Baby, hold on, hold on. Go explain. Ẹ no. Indian love. Okpia na, iyẹn kevbe ọmọ, u gha yo ẹre, uwẹ ghi miẹn ọmwa ne ọ ye vbe uwẹ. Sorry, sorry. Bonjour. Baby na, wẹ nọ vẹ. Ah, egbe mwẹ ya wọn mwẹ riri. Ọ mu kọ mwẹ. Ye ototọ rre owa rhirhi mwẹ. Ah, iro ni rre. Ọ rhia na. Ẹ o. Ẹ rre dẹ tin vbe rhọkpa. Ẹ ti tuẹ sotọ. I ma vbe rre dẹ ne ima wẹ ya lovbiẹ ke egbe. Ah, baby, I miss wẹ o, wẹ a ye na. Iran mu mwẹ ẹdẹrriọ. Ọ, irẹn ke gbe ẹkun igba va otu wẹ nẹ. Ije, I manage ẹre. Egbe mwẹ ya wa rhirhi mwẹ. Lahọ baby. Ọ gha 2 hours kẹkan. Wa rhie mẹ. I take time ni wẹ, ya wa mu cab rre, I wa die Ẹdo, I wa vbe dẹgbe werriegbe since ọmwa kpa rre owa, mu kpa rre owa. Ne mẹ vbene mẹ ya khian sẹ odọ ni, ọ sotọ nẹ. Awọ ọkpa khian tin easy vbe emwi nana, you know. Ẹhẹn, u kue yọ ne iran dee. Hey, wẹ say my love. Wẹ say my love. Ah, bọbọ na, iran wa kpa na, ne I wa rhulẹ, a do wa ne I ya khuẹ khu. Iran kere mẹ vbe sẹ owa nẹ. All right, I love you dey. I love you too, eh? Ọna ẹgbẹe kin wẹ do da imẹ. Ẹ o. No, this is what you do to me. Ẹ o. Ọna ẹgbẹe kin wẹ do. Ẹ o. So, mẹ wẹ tie ọzọ vbe phone. I gha joke. Mo wa ku. Eh, serious matter. Okay, serious matter. I ma gha kuku ma baba vbe phone, na wa wẹ na wa ku. Ikue ma baba. Eh, serious matter. Eh, serious matter. No. So by talking to another man on phone. I ma mi nẹ, I gha ku la o. U gha ku. Yeah, but just play. Anyway. La o. Really? So you think you can play me? No, na. Me wẹ tie ọzuọ. No, I ma tie ọzuọ. No, you are not. Oh God, after all I have done for you, good. You call me a fool? No. No, I said, all right, fine. You are leaving this house right away. This minute. No. No, no, oh, no. Get serious. Let me get personal. Come, come, come. I take get personal. Wẹ wa gẹ mu wa ba ni nẹ. Vbọ wẹ? Emwi rhọkpa. Yobọ emwi rhọkpa. Vbene uwẹ ye na. Yobọ ẹ te uwẹ rhan na. Baba ẹ tie amwa o. Yobọ ẹ te uwẹ mu ẹko na. Baba ẹ tie amwa. Sikẹ mwẹ. Sikẹ mwẹ, I bọ muẹn. Iwi. Yobọ te uwẹ rhan na. Baba ẹ tie amwa. Emwi wẹ hẹ, sikẹ mwẹ. Eo! Iyobọ gbe mwẹ. Iyobọ gbe mwẹ o, iyobọ gbe mwẹ. Iyobọ, wa ya mwẹ ne eghian gie. Ẹ Iyobọ, uwẹ ghẹ yi mwẹ ne eghian gie. Iyobọ, a mu ẹko nuẹn. Baba ẹ tie amwa. Iyobọ, Baba. A mu ẹko nuẹn. Ivbi ẹyin ẹyin rọ siẹ. Turi yo. Iyobọ, ne I yo bi khian owa, ọ nọ kegha ma wẹ ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Iyobọ, wẹ de ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Ọkpa vbe usun boys wẹ nọ, baba. Boys mẹ. Avbe izigha ni gie ọnrẹn. Ọ mu ẹko ne uwẹ. Ẹ Iyobọ. Ẹ o, agbọn wẹ ke otẹ taba. Iyobọ, wẹ ma ghi miẹn okpia vbe ẹvbo ẹvbo na. Vbene u zọ sẹ na, vbene u mose sẹ na, vbene u wa zọ sẹ, vbene u wa mose sẹ na, Iyobọ. U na wa vbe izigha ni ọ khian ya rhan wẹ na. Iyobọ. Baba. Uwẹ a yi mẹ ne eghian gie. Iyobọ. Iyobọ. Eo! Iwi. Eo! Iwi. Iyobọ. Ọna wẹ I do si. Ọ ma. Iye talọ. Vbene I wẹ ne la owa. Tẹ ne u yibọ mẹ. Tẹ ne u yibọ mẹ. Ọmọ ni, egbe kpa. Eye ya gbe oyi esagie. Vbene uwẹ tae na. Wẹ gele wẹ emwi mẹ vbene uwẹ wa tae na. I want you to be my. Evbare ne I ya ne uwẹ gha le ni, mẹ ma wẹ u gha le. Wẹ, a do tae, ẹ gua le, ẹ gua tọn. Ne evba sẹ evba emwi ne ọ gua ru. Ukpẹ do dekun wẹ, erriọ na fi werriẹ nẹ. Ke kakabọ wẹ ne wẹ. Lahọ. Wẹ yayi vbe uwẹ khian ya mwẹ egbe bọ mu fo. Uwẹ ikpia mu mwẹ vbe ẹvbo na. Okpia ọkpa ni te vbe ka vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Erriọ ukhu ne ọ kẹkẹ do rere, ọ na miẹn mwẹ re. Uwẹ ikpia mu mwẹ. Erhunmwu, I vbe sotọ. Wẹ yayi ghi mẹ gha ti do ẹgbẹe kene ya wẹ. Agbọn ye rere. Agbọn yọ. Sokpan ọkpa nọ, imẹ ka mu wẹ yan, emwi ne imẹ ya sẹtin ru mu wẹ, ẹ i mẹ ta nẹ. Wa rhie ovbi ẹghẹ kherhe mẹ, ya ghe mwẹ ghe, ghe gbọghọ ne I khin, I ma fi wẹ werriẹ. Ọma, u gha mu egbe ne ọ ya ọvbokhan mwẹ. I gha rhie wẹ ye ẹvbo ebo. Trust me. Yeah. Listen. I gha vbe kue ye ẹvbo ebo. Iye mwẹ. I gha mu uwa eva ye ẹvbo ebo. Iro ne uwa ya lu agbọn uwa vbe ọdọ, ne uwa ya ru emwi, kemwi ne uwa gualọ, ne uwa ru. I want you to be my wife, a beautiful woman like that. Baby. Papa, dọmọ. Dọmọ, sir. Epa Ituọ. Te erha mwẹ dan miẹn na. Ẹ ghi gbe ọkpa ima vbe iye mwẹ, ẹ ghi ma wan mẹ rhie ukhu ye otọ. Ọtẹn erha. Ẹ ghi wan mẹ ma ẹdẹ, ẹ ya wọ ghe. So. Ọmọ ni ya ikue yọ. Kue yọ. Ọ ni vbe ya ta wẹ. Wẹ sẹ. Arẹrẹ. Ẹbo, ẹbo, ẹbo. I na wẹ ne uwẹ. Evba wẹ na ru ne uwa ru nọ mwa. Ne ọ ma rre ne ẹre eso. Irẹn ne ọ ghe erhunmwu kevbe iye, egbe ne iran mu, ẹ i re ne ukhọrọ a ya vbiẹ otọ. Iye, vbene ọtẹn mwẹ wu ni, ugbo ne ọtẹn mwẹ gbe mu, ọ khẹke ne ọ rhie ogo, ne iran zẹ iye ọse, iye ne vbe guan, ọ wẹ rhunmwuda gbẹn. Yo ne mu David gbe iye. A wẹ a fi iran rrie ẹvbo ebo nian, ke irẹn ke erhunmwu. Erhunmwu ne ọ rrọọ, afianma ne ọ wẹ iwe ne ọ gbẹ. Ya mwẹ obọ sẹ ladian ban. Arẹvba. Kpawẹ rre wẹ. Igba ọ wẹ ne I gie yọ. Wẹ a gie yọ igba, emwi dan sunu dan. Emwi do ghi guọghọ irẹn vbe iye ni. Owo. Ukpogieva. Arẹvba na yi, arẹvba yi, wọ vba yi. Ne ukpogia, imẹ a ke hin vẹ ẹre na, ẹ a ke hin vẹ, ọ so ladian vbe afianma wẹ a muẹn. A fi ugbegbe mwẹ na yi. A fi ugbegbe mwẹ o. A talọ vba yi, ne talọ mwẹ gbe yi. A fi ugbegbe mwẹ o. Mẹ wa rua ọna. I ghi dẹghe. Ee! Wa gu mwẹ rre o! Ẹni hi? I rua o! Ana hi. Mẹ nọ, mẹ nọ. Bẹbo. Mẹ nọ. Ẹru. Wo wa, wo na hi. Ẹru na ghi vbe. Ẹghẹ wẹ ni a wọ obọ ye, David. Ọmọ nu a wọ obọ. Mẹ nu ta. Wo wa o. I ma rẹn o, Ẹru, jabọ mwẹ o. Ni jabọ, oge nọ khin, wo wa o. Jabọ mwẹ. Ije o. Jabọ. Ije. Ije o, Ẹru. Baba. Baba, mẹ nọ wẹ ra. Baba, kene ẹ ma sunu? Jabọ. Wa gu mwẹ yin, wa gu mwẹ yin Ẹru. Ivbi ọghe nọ khin, wo sunu. Baba, khin ma sunu? Idaghe rua o. Rua o. Rua o. Wo sunu. Rua o. Wẹ ya sunu ẹ? Baba, Irua, irua o. Irua, irua, irua. Mo dẹ fẹ yan. Baba. Kẹmẹ, kẹmẹ, kẹmẹ. Ya. Wa sunu. Ẹru, Ẹru, o, Ẹru. Gẹrẹ ma, gẹrẹ, gẹrẹ, gẹrẹ. Ẹru. Wa gu mwẹ yin vbiẹ. De ni ẹ ghi mi. Wa gu mwẹ yin vbiẹ Ẹru o. Lo vbe nọ khin vbọ na. Wa gu mwẹ yin vbiẹ. Wa yin vbiẹ Ẹru. Je na. Ẹru. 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 Ẹru ya wẹ bo. Ẹru. Ẹru ya wẹ bo, iju aguan na. Ye bo. Gọ ema. Ẹ wa gu mwẹ yin vbiẹ Ẹru, ya wẹ bo. Ẹ bo ghe nọ khin vbọ. I na wẹ ne I ya gie uwa vbe iju ẹre ne ẹvbo uwa. I ya wẹ obọ ne I ya gbe uwa wa. I ghi gbe ọbo wa ghi miẹn evbare, a ya wa mu wẹ rrie ẹvbo ebo. Ẹo, ẹ na sẹ wẹ ne I ya wẹ obọ ne I ya gbe uwa wa, wa vbe iju ẹre, I na wẹ iju ẹre ma ku eme ne a zọ ọse. Ẹ nọ. Baba, sẹ ti wa tọ si ẹ na. Sẹ ya. Sẹ ya. Otọ ni na gha wẹ. Otọ ni na wẹ Eruwa, imomo igho ghe otọ ni gbe yọ, I ma mọ mẹ Eruwa igho, ọ ma miẹn mwẹ igho ẹgbẹdẹ wẹ. Oghe nọ, igha oghe gha ta wa la. Baba. Ọgua ya rhie mwẹ zẹ vbe ọmọ ne unu koko mwẹ. Ẹriọ te nọ. Una ye si ma, una si ma koko. Igbọvo gha lọghọ mwẹ o, igbọvo gha nọ. Ubẹghe okiekie obọ nẹ. Awo wo, jabọ mwẹ o. Ọ ya bọ mwẹ o. Ya jabọ wẹ. Wẹ sori mwẹ. Sokpan nọ, ọkan Osanobua. Oye. Ọkan Osanobua, ya bọ wẹ. Wẹ sori mwẹ. Wa rhie mwẹ la owa, wa rhie mwẹ la owa, I bẹghe odẹ. Baba. Rhie mwẹ la owa. Ọkan Osanobua. Wa rhie mwẹ la owa o. Ṣe ma wo fẹ na ẹ. Wow. Boy, where you? Ọmwa nọ kpa nọ gba ne ma like ẹ. Baby, you look beautiful. Ọmwa nọ ba nọ wa wa. Hey, see. You see? In like baby, no keke no ajo. It's make you look like a woman. Eva vbe bling bling sẹ, enika vbe ezi khọe ni mu yọ ni. Igbe ni mẹ like. No! Igbe vbe polo wẹ, igbe ni na mu gbe na, igbe na wẹ dẹlẹ. No. Wẹ ti yọ na. Now, let me tell you. When we get na nia. Be a vbe nika vbe ezi khọe ni mu yọ ni. O ni gba. Wo, a wo gba ya wu wẹ. Wẹ vbe ke ni gbe okpia ne ọ vbe ladian vbe uwu ya, iran vbe approach okhuo na, iran vbe gu okhuo na guan. Rhunmwuda iran vbe ho okpia ne uwa vbe do avbe na. Rhunmwuda avbe na rhunmwuda. Ẹ ba yọ ni, Emmanuel na, all you need is this. You look decent. Ya wo na ya jọ. Yes. Ni viọre, ni kẹ ni na vbe ru wa ni, ẹ dede gbe okpia ne a ye ya. Ya wo ẹ. Good girl, I love you, baby. I love you too. La wo wo vbene ima khian kpa na. Ẹ fia uwa kpo wu ima na. La wo gu ima gba ọghe owa ku wẹ kevbe ima dee. Ima mu orhiọn ye ọmwa vbene ọ khian gu ima gba ọghe owa la wo wo. Ẹ vbe fian fi ima ya vbe sobẹ ya vbe fi uwa dee. Ọnii wẹ fian fi ima ye a? Ẹ ma fi ima ọghe owa na gba ọghe. Ke imẹ ke ọse mwẹ ghi ma dee, ma gu uwa gba ọghe owa. Sokpan ọkpa nọ, ọ gha sẹ ẹvbo ebo, ẹ mianmian mwẹ. Wẹ ne khama wẹ. I mianmian wẹ. Ima rre ọghe owa na gba ọghe na. Okay. Ọghe owa kpolo wa. Owa na kpolo nọ a? Afi ima rrọọ dee ni ha. Afi ima ya, afi ima rrọọ ni. Iyo. E baba wo. Ee, ọwụ. Lahọ erhunmwu, lahọ erhunmwu. Emwikemwi ne I ya kpokpo ẹwẹ ne u lahọ ne u ya bọ mwẹ, ya bọ mwẹ ne u lahọ. Emwikemwi ne I rhirhi ru wẹ ne u lahọ ne u ya bọ mwẹ. Lahọ. Iran vbe deghẹ mwẹ wu na nian, usẹ ma khian ye ne u lahọ. Usẹ ne kpaegbe, kpaegbe. Kpaegbe, wa lare. Ya bọ mwẹ ni. Ọre ivie. Ọre ivie. Ọnise. Wa ni. Ma, boy. Wa fi afẹ ma. Ẹvbo ebo ni rrie na, ya vbe sẹ odọ ni, ya vbe ju uwa rre. Do gba rhọkpa ne ọ wu uwa, ya vbe rre ni vbe do mu ivbe ya, ivbe ya wu iyobọ vbe uwa. Ma wa ghe ivie. Wa do gbe emwi ọkpa nọ, ne I ho ni khama uwa. Emwikemwi ne uwa rhirhi aro vbe agbọn na, wa mu ẹre ye Osanobua obọ, rhunmwuda a i miẹn emwi ọkpa ne ọ sẹ sẹtin aro. Wa mu emwi hia ye Osa obọ, ma, ọsẹ nẹ, ọsẹ, ọsẹ. Ọsẹ, ọsẹ. Come on, baby. Ọsẹ, ma vbe so, iya ma.